Talofa lava everybody, we are the Tupa'i unit. Today, we're going to sing a song called Whaamalolosi by Peace Chapel. We hope that it's a powerful encouragement for you all. Ia manuea le Vaiaso le ngangana Samoa. Happy Samoan Language Week. Whaamalolosi taule taualele o lo soifua le atua e au matatou tau whimau i le whaatuatua savali pea e le toi mamao o ia karulu e manua Via Noari Saunia e noa tua a upenga o lo tawani tai miuma na te tai tai lo lima le papa mau alunga falilo e mailea waleanga Via, no ali.